Псков куоракка саха саллааттара көмүллэ сытар бырааттыы уҥуохха биир дойдулаахтарбыт сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Бу күннэргэ Аҕа дойду уоттаах сэриитигэр кыттыбыт Саха сирин ыччатын көмүс уҥуохтарыгар Виссарион Балбахов сырытта. Манна кини абаҕата харалла сытара биллэр, уопсайа бырааттыы уҥуохха 4 тыһыынчаттан тахса саллаат көмүллэ сытар. Сыллата бу сиргэ уонча уонна чуолаан Кыайыы 70 сылынан дойду араас муннуктарыттан дьон-сэргэ кэлэн сураҕа суох сүппүт аймахтарын көрдүүллэр, кинилэр сырдык ааттарыгар сүгүрүйэллэр. Онтон сэрии толоонугар охтубут саха буойуна Балбааха бу мемориалга 216-ынан аата суруллан үйэтитиллибит. Мин абаҕам чордун үс сыллаахха Новгородскай областка Эстонияҕа сэриилэһэ сылдьан баран Псков областка онно киирэннэр кини Термутка дэриэбинэни ылаары босхолоору муус устар төрдүс күнүгэр 1944 сыллаахха тыына быстар. Оруобуна ортотугар онно Братскай могила баар. Төт киһи төт тыһычча киһиттэн тахса хараллаһаталлар. Олор ортолоругар энтергерлээн абаҕаҥ баар. 216 нөмердээх үһүс маннык туох хоторор диэн.